Ja wiem, że już jest późno, już jest po Mikołaju, ale nie mogłem się temu oprzeć wrażeniu, że tak jak spojrzałem na ten gadżet, wiedziałem od razu, że to jest jeden z lepszych pomysłów na prezent dla fotografa. A to dlatego, że jest to małe, lekkie, świeci, wygląda jak film do analogowego aparatu, czyli możecie zaskoczyć obdarowanego, że mocno się zdziwi zaglądając do środka. Ma 40 miesięcy gwarancji, jest RGB i jest takie oto rozkoszne.